Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, tau ob hnub dhau los no ces peb sawv daws yeej tau pom tshwm sim ua ntu zus ib qho teeb meem kub ntxhov thiab txaus ntshai kawg nkaus los rau ntawm ib khub niam txiv uas nkawd nyob rau hauv sab teb chaws Nplog. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces tsis hais teb chaws Nyab Laj mus rau sab teb chaws Nplog los yeej tib yam nkaus li uas yog ib lub sij hawm peb cov txij cov nkawm tseem tab tom mus dob nplej lwm tom na yom. Nyob li khub niam txiv ntawm no ces kuj xws li yog nkawd tseem mus pib dob nplej es lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau tom lub tsev teb ces peb sawv daws yeej tsis paub hais tias lub hauv paus hauv ntsis yog vim li cas tus txiv tsev ntawm no thiaj li los muab nws tus poj niam ntaus sab sab kawg nkaus li. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum uas cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws tuaj mus txog ces lawv saib rau hauv lub tsev teb no kuj tsis pom nws tus poj niam, tsuas yog pom tus txiv tsev ntawm no nws zaum tib tug qhov muag nruj qees zoo ib yam li tus neeg tsis feeb yeeb yaj uas zoo ib yam li cov neeg vwm na yom. Tab sis lawv ho mus nrhiav rau tom cov hav nplej no kuj pom nws tus poj niam pw rau tom cov hav nplej thiab tus poj niam ntawm no twb raug tus txiv tsev muab nws ntaus sab sab thiab tseem muab nws lub ris hle ua pom tus niam tsev lub caj tw daj rhuv. Qhov no kuv xav hais tias tus me txiv tsev ntawm no tej zaum yog nws tau haus yeeb haus tshuaj es nws tsis nco qab los yog hais tias nws ho txawj qaug dej qaug cawv es nws tsis paub dab tsi lawm, ces nws thiaj li tau los ua li no rau nws tus niam tsev na yom. Kuv xav hais tias peb yog ib khub txij nkawm uas muaj muaj teeb meem es tsis sib hlub no, tej zaum yus tus poj niam yeej ntshai nrog tus txiv mus ua liaj ua teb ua ke thiab yuav mus pw rau tom teb. Tab sis tej zaum khub niam txiv ntawm no nkawd yeej yog ib khub niam txiv sib sib hlub, es nws thiaj li kam nrog nws tus txiv mus dob nplej mus nyob ua ke uas ib yam li yus twb tsis coj me tub me nyuam mus na yom. Ces lub sij hawm thaum uas tus txiv tsev no nws yuav los ua phem rau nws tus poj niam ces tej zaum nws yeej tsis nco qab dab tsi uas nws yeej zoo li ib tug neeg vwm lawm. Nws muab nws tus niam tsev ntaus sab kawg nkaus li, tab sis thaum lawv cov kwv tij neej tsa tuaj pom ces tus niam tsev kuj tseem tsis tau tag lub neej txoj sia thiab, nws kuj tseem ua nruj nruas nruj nruas uas qhov zoo qhov phem sib npaug zos taub hau los ntshav liab vog, yog ib qho teeb meem nws txaus ntshai kawg nkaus li. Uas nyob rau ob hnub dhau los ntawd peb sawv daws kuj tau pom muaj ib khub niam txiv thiab tus txiv twb tau muab tus poj niam ntaus sab sab kawg nkaus sab phu tos ib kab loj loj kawg nkaus na yom. Ces kuv xav hais tias yog tej khub niam txiv ntawm no yog hais tias lawv ho txawj muaj teeb meem ua ntej lawm no tej zaum lawv yeej xav txog cov uas lawv sawv daws twb tau pom dhau los tus txiv tau muab ntaus sab sab kawg nkaus ntawd ces tej zaum lawv yuav tsis kam nrog tus txiv mus pw hauv liaj hauv teb. Tab sis nyob li khub ntawm no ces tej zaum tus txiv thiab tus poj niam ntawm no nkawd yeej muaj kev hlub los lawm ntev thiab yeej yog ib khub niam txiv zoo es nkawd thiaj li ua ke mus dob nplej. Qhov uas tus txiv yuav los ua phem li no rau tus poj niam ces tus niam tsev tej zaum nws yeej tsis nco qab dab tsi, tos nco xwb nws tus txiv cia li ua phem rau nws lawm. Tab sis ua cas nyob rau lub sij hawm thaum tus txiv tsev no muab nws tus poj niam ntaus sab sab es nws ho nco qab los muab nws tej khaub ncaws hle pov tseg tag thiab tseem muab nws tus niam tsev lub ris hle kom sawv daws xav hais tias ntshe yog nws muab nws tus niam tsev txhom ua es nws tus niam tsev tsis kam es nws thiaj li tau muab nws tus niam tsev ntaus no, ua cas tus txiv tsev no nws ho nco tau li no thiab. Es qhov teeb meem ntawm no yog tim dab tsi tiag tiag li, peb sawv daws kuj tsis paub txog. Peb saib qhov teeb meem ntawm no nws tshwm sim yam txaus ntshai kawg nkaus li uas nyob rau yav tag dhau los kuv yeej tau hais ua ntu zus los rau ntawm peb ib tug yij laug twb qhia tag lawm na yom. Kuv xav hais tias nyob rau tiam 21 no nws txawv dhau heev lawm ces peb cov txij cov nkawm yeej sib sib hlub kawg nkaus li, tab sis tus txiv los yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm tus niam thiab. Yog hais tias nyob rau lub sij hawm thaum uas koj thiab kuv wb sib hais ob peb los es kuv cia li npau taws heev heev kawg nkaus ua qhov muag nruj qees lawm ces tus txiv yuav tsum tau txav kom deb tsis txhob nyob ze rau ntawm tus poj niam. Vim nej sawv daws twb tau pom tshwm sim ib qho teeb meem nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj uas tus poj niam nws tau muab tus txiv ntaus tuag na yom. Ib yam li nws tos lub sij hawm thaum ib tag hmo tus txiv tsev tsis hnov tsaug tsaug zog ntawd ces nws mam li los xuas qws laj rau tus txiv. Ces thaum ntawd tus txiv cia li nrog dab ntub mus lawm xwb. Qhov no yeej yog ib qho txaus ntshai twb tau tshwm sim ua ntej rau peb cov txij cov nkawm sawv daws twb tau pom lawm. Ho nyob li ntawm peb cov niam tsev los peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm tej ntub ntu no thiab. Txawm hais tias yus ob tug txij nkawm yeej sib sib hlub kawg nkaus tsis txawj sib cav sib ceg li, tab sis los mus rau lub sij hawm tam sim no ces nws yeej txawv txawv kawg nkaus los rau ntawm peb cov txij nkawm na yom. Tus yuav coj mus li cas los yeej muaj ces peb yuav tsum tau ceev faj. Yog hais tias thaum yus tus txiv nthe ceev ceev thiab nws lub siab kub kub nws ua ntsej muag liab tag, qhov muag nruj qees lawm, peb cov niam tsev yuav tsum tau txav kom deb thiab yuav tau khiav mus rau hauv yus tej kwv tij neej tsa, es thiaj li tsis muaj tej teeb meem tau tshwm sim zoo li khub niam txiv ntawm no, thiab zoo li khub niam txiv uas peb sawv daws twb tau pom ob hnub dhau los tus txiv tau muab tus poj niam ntaus sab sab ntawd na yom. Nyob li khub ntawd ces lawv kuj tau hais tias twb sib nrauj tag tab sis tus niam tsev nws hlub hlub cov me nyuam es nws pheej rov qab los nrog tus txiv lawv nyob no na yom, lawv kuj tau hais li ntawd. Ho nyob li tus niam tsev uas lub sij hawm tam sim no peb tseem tab tom pom nws pw liab qab ploog thiab nws yog ib tug tib neeg sab sab kawg nkaus qhov zoo qhov phem, sib npaug zos taub hau ces yeej los ntshav liab vog pw rau tom hav nplej no. Peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm peb tus txij tus nkawm thiab lub sij hawm thaum uas lawv mus hauv dej hauv cawv los txog hauv vaj hauv tsev, yog hais tias lawv yog ib tug tib neeg coj txawv txawv ua ntsej muag nruj qees thiab ntsej muag txawv txawv ces peb yuav tsum txav kom deb xwb thiaj li yog ib qho zoo tshaj plaws. Cov txiv neej nyiam no ces lawv yeej nyiam nyiam haus dej haus cawv kawg nkaus li. Muaj tej txhia ces yog lawv qaug dej qaug cawv es lawv los tsoo vaj tsoo tsev, los muab poj niam tub se ntaus thiab los muab lauj kaub tais diav tsoo pov tseg na yom. Tab sis nyob li cov uas los muab lauj kaub tais diav tsoo ntawd ces kuv tseem tsis tshua ntshai npaum li cov uas los muab yus ntaus. Thaum nws muab yus ntaus ntawd ces nws tsis nco qab, nws ncaj riam los nws rho riam rau yus, ho ncaj hlau los nws yuav rho hlau coj los ncaws yus xwb. Es peb cov niam tsev txhua leej txhua tus, peb yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm tej ntub ntu no. Ho nyob li ntawm cov txiv neej los yeej tib yam nkaus li thiab, muaj ib txhia lawv kuj tsis yog hais tias, qhov no kuv kuj tsis yog hais tias yuav hais tag nrho rau nej cov txiv neej, tab sis muaj ib txhia txiv tsev uas lawv pheej nyiam haus yeeb haus tshuaj na yom. Ib yam li koj haus tej khob puav cawv koj muaj ntsis qaug zog lawm ces koj xav hais tias koj yuav mus haus yeeb rau kom koj tus kheej thiaj li daws tau cov cawv es thiaj li zoo sai sai no. Tab sis yog hais tias thaum koj haus dej haus cawv lawm ces koj mus haus maum nees rau ces yuav ua rau koj ngaum dav los yog hais tias koj tsis paub dab tsi, tsis nco qab dab tsi, koj cia li zoo li ib tug neeg vwm los ua phem rau koj yab lees. Ho yog hais tias koj ho mus haus cov yeeb dawb uas yog cov tshuaj dawb ntawd ces yuav ua rau yus tus kheej tau tag lub neej txoj sia thiab. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no peb sawv daws yeej pom muaj coob leej ntau tus uas lawv yog cov neeg quav yeeb quav tshuaj, es nyob rau lub sij hawm thaum lawv haus cawv tag ces lawv ho mus haus cov yeeb dawb ntawm na yom, ces kuj ua rau lawv tuaj yeem tag lub neej txoj sia rau yus qhov muag yeej pom ntse ntsoov tiag tiag li. Qhov no yeej yog ib qho kev txaus ntshai thiab txawv kawg nkaus. Es nyob li ntawm cov txiv tsev sawv daws los yuav tsum tau ceev faj tsis txhob mus haus yeeb haus tshuaj coj los nrog cawv na yom. Ho nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces ho yog muaj cov txiv neej uas lawv pheej nyiam nyiam haus dej haus cawv xwb. Nyob li khub niam txiv uas peb sawv daws tau pom tshwm sim tus txiv muab tus poj niam ntaus sab sab ntawm no ces kuv xav hais tias tej zaum yav tag dhau los na yom, tus txiv tsev ntawm no nws yeej zoo, nws yeej yog ib tug txiv tsev zoo thiab nws yeej hlub hlub nws tus niam tsev es tus me niam tsev ntawm no thiaj li kam nrog nws mus ua liaj ua teb. Ho yog hais tias nws yog ib tug txiv tsev coj phem phem thiab ib qho ob qho los yuav muab tus niam tsev ntawm no ntaus xwb no tej zaum nws yuav tsis kam nrog nws tus txiv mus ua teb ua ke. Tab sis peb sawv daws twb tau pom tshwm sim muaj tej ntub ntu zoo li no lawm ces tsis hais koj tsis hais kuv, peb cov txij cov nkawm uas zaum no peb tseem tab tom yuav pib ua peb lub neej mus no na yom, nyias yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm nyias tus kheej thiab. Peb sawv daws yeej pom muaj ntau ntau tsav ntau yam los cuam tshuam rau ntawm yus lub neej na yom. Ib yam li muaj tej txhia ces tus txiv tsis tshua xav yuav tus niam tab sis nws kuj xav hais tias muab nws tus poj niam nrauj los tsam nws tsis tau me tub me nyuam tej vaj tse, ces nws kuj cia ib lub siab tob tob twj ywm uas nws yuav nyas rau tej lub sij hawm uas yog coj tus poj niam mus rau tom tej mus txiav dej txiav taws los yog mus ua liaj ua teb li no es nws mam muab tus poj niam ntaus kom sab sab. Ho muaj tej txhia ces nws yuav nrhiav tej yam dab tsi los yog nrhiav tshuaj coj los lom tus poj niam na yom. Yeej peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj txog qhov no. Ho nyob rau ntawm cov poj niam los kuj tib yam nkaus thiab, kuj muaj qee leej qee tus poj niam uas yog hais tias lawv tsis xav yuav lawv tus txiv, ces lawv yuav tos tej lub sij hawm uas lawv yuav nyas muab lawv tus txiv lom los yog hais tias yuav muab tus txiv ntaus thiab. Ib yam li khub niam txiv uas tus poj niam tau muab tus txiv ntaus tuag ntawd ces lawv kuj tau hais tias yog tus niam tsev ntawd nws twb tsis xav yuav nws tus txiv es nws yuav muab nws tus txiv nrauj, tab sis tej kwv tij neej tsa lawv los lawv kuj tsis pub thiab, ces thaum kawg nws thiaj li tos lub sij hawm thaum nws tus txiv tsaug tsaug zog es nws mam los muab nws tus txiv ntaus. Peb ua tib neeg nyob txawm hais tias yus lub zog yuav loj npaum li cas los yus tsis nco qab txog ces luag tib teg yus caj qwb xwb, yus cia li tsis hnov lawm na yom. Ib yam li lawv yog ib tug txiv tsev muaj muaj zog kawg nkaus li es yog hais tias sib cav sib ceg, sib ntsuas zog ces tej zaum poj niam yuav tsis yeej, tab Tab sis yog tias tus poj niam twg xav tua tus txiv ces nws tos lub sij hawm thaum uas nws tus txiv tsaug zog li uas tus niam tsev peb sawv daws yeej tau pom dhau los ntawd na yom. Ces nws los tsom ntawm tus txiv lub caj qwb ntaus, ces qhov no yog hais tias ntaus rau lub caj qwb lawm ces yuav ua rau yus tuaj yeem tsis hnov. Tos thaum yus hnov los ces twb yog ib tav su lawm thiab, tab sis yuav yog luag ntaus ib qws xwb yus thiaj li hnov rov qab los, ho yog hais tias luag ntaus ob peb qws ces thaum kawg yus yuav tau tag lub neej txoj sia li tus txiv tsev uas peb sawv daws yeej tau muab tham ua ntu zus nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsuas muaj lus ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.